Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimushaykichis noqaypata sutiyman. K'askarimuychis kay canal Inka Kani nisqaman. Kunan p'unchay qhawarikusun imaynatachus kay General Zúñiga nisqa atiyninwan yaykuy munarqa kay hatun wasi kay suyu Boliviamanta. Chaytaqa noqa qhawarichisaykichis, qankuna qhawarinkichis, t'ukusqaytataj nimusaykichis, qankunapis t'ukusqaykichis qhelqerimuychis, chayman jinataj ñawiriytawan noqa qhelqemusaykichis. Kunan qallarina qhawariyta. Imágenes de tensión en Bolivia nin, chay militares tanquesniyoj tukuy ima karishanku, Fuerza Armada tomaron la Plaza Murillo nin, chay chhika runapuni yaykuy munarishanku jatun wasiman. Un vehículo militar armado embistió el Palacio Quemado, la sede del Poder Ejecutivo de Bolivia nin. Chaypi qankuna qhawarishankichis imaynatachus kay militares atiyniykuwan wayk'anakuy munanku chay jatun wasi maypichus umalliq llank'an chaypi. Chantapis noqa niyman kaytaqa ruwanku mana noqanchisraykuchu, paykuna paykuna kamalla wayk'anakushanku pichus atiyniyuq kaj atipanqa gobiernoman yaykunanpaj. Chaytaqa mana noqanchis qhawarinanchishchu tiyan, paykuna kamalla chay maqanakuyqa, mana chay maqanakuyqa noqanchisraykuchu, paykunajpata. Kay imarayku kayta ruwanku noqanchis qhawananchispaj, llakikunanchispaj, imaynatachá chayta ruwanqa nispa jark'arikunanchispaj. Chantapis noqa niyman arí jark'arikusunman sumaj gobierno kajtin. Mana noqa ni mayqen partido politicomantachu kani. Imarayku? Noqa kanaypaj uj partido politicoman qhelqakamunaypajqa yachanay tiyan imatachus ruwanqa chay partido político nisqa, llank'anqachus manachus imatachus ruwanqa, chayman jina ichapis umayman chamojtin chay yachay arí kay jina sumaj llank'anqa nin chay chayraykus yanapasaj kay partido político niyman. Mana imayoj kajtinrí imapaj noqa qhelqaykamuyman chay partidomanta? Llank'ananrayku uj pay wakin runasqa qhelqaykamunku llank'an llank'ay qowasun chayrayku ati atipananchis tiyan waj partidota chayraykus yanapananchis tiyan kay partidota nispa qankuna atipamu yanapamunkichis. Ma jinachu kanan tiyan qankunaqa llank'ay munaspaqa sumaj runata churanaykichis tiyan umalliq kay jatun wasiman. Ma pillatapis churanachu, unayña chay chhika runas kutimunku suyunchisman, kutimuytawan paykuna arí noqayku sumaj ruwasayku qankunata chay kasunkichis sumaj p'achasqa kajtinrayku, sumaj asnarisqanrayku qankuna tukuy imata paykunata kasunkichis. Mana jinachu kanan tiyan. Uyarina, qhawarina chayman jina nisqaykichispuni. Chay chay chhika chay chhika runas wayk'anakunku. Qhawari, pitaj chay punkuta kunan q'alata deshaceytawan, pitaj kunan chayta apaganqari? Chay, uyariychis. El país hoy está impulsando un intento de golpe de Estado. Hoy el país enfrenta una vez más intereses para que la democracia en Bolivia se trunque. Aquí estamos, el gobierno nacional, con todos sus ministros, ministras, firmes con nuestro vicepresidente, firmes aquí en Casa Grande para enfrentar todo intento golpista, todo intento que atente a nuestra democracia. El pueblo boliviano hoy es convocado. Necesitamos que el pueblo boliviano se organice y se movilice en contra del golpe de Estado, en favor Qankuna de la chayta democracia. uyarinkichis imaynatachus rimariyun kay umalliq. Mañamun qankuna jatarikunaykichista. Payqa ma mana mañamunchu jatarikunaykichista. Mañanaykichispaj llank'ayta, mañanaykichispaj yachayta, mañanaykichispaj wasita. Ma chaypajchu mañamusunkichis. Paykunaqa mañasunkichis yanapanaykichispaj pay atipananpaj chay general Zúñigata. General Zúñiga kikillantataj militares jatarichin atipananpaj kay umallej Arceta. Qankunarí tukuy ladoman oveja jina kasuspa mana t'ukuspa rinkichis. Chay punkuta q'alata urmachin. Pitaj kunan chayta ruwachenqa watejta? Pi ruwachenqa? Gobiernollataj ruwachenqa qolqenchiswan. Mani paykunajpa qolqenmantachu llojsin chay ruwanankupaj, noqanchispa qolqenchiswan. Qankuna ninkichis maymanta qolqe, qankuna rantinkichis imatapis chaywanqa impuestos rinña gobiernoman. Chay qolqewantaj ruwanku. Chay qolqewantaj paganchis kay umalli ministros, diputados, tukuy pichus llank'an kay gobiernopeqa, chaywan noqanchis paganchis sapa killa. Qankunataj imata jina rogakamunkichis. Noqanchisrayku gobierno tiyan, mana noqanchis kajtinchis ni ima kanmanchu. Qankuna ama kasuychischu, qankuna mañanaykichis tiyan masmin pichus candidatos kashanku kunan kay umallej kananpaj kay 2025, chaykunaqa nima nimushankuchu. Qankuna kaylla qhawarishankichis, qankuna kay maqayllapi qhawarishankichis, paykuna kamalla maqakuchunku, noqanchis mana ch'ampanchikchu, noqanchispa ch'ampanchisqa imachus chijllananchis tiyan uj sumaj kamachikta, uj sumaj umallijta kay 2025paj. Chayta chijllaspaqa astawan ñawpajman risun. Amataj chijllaychischu pichus ñawpajtaña yaykun umallej kay Evo chanta mesas, chay chhika candidatos unay yaykunku nima ruwankuchu. Kunan watejman yaykonqanku, ima ruwanqanku? Si ñawpataña yaykorqanku mana ruwankuchu, kunan yaykuytawan ima ruwanqanku? Mana imatapis ruwallanqankutajchu. Paykunaqa imata munanku? Suwayllata. Suwayllata. Kay chijllajtapisqa paykunaqa qolqeta mañanku gobiernomanta. Chaywan paykuna candidatosman propagandas ruwakamunku. Ma qolqenkuwanchu. Wakin empresariosman mañanku qolqeta, empresario nin arí qosqayki. Qan yaykojtiyki gobiernomanqa, qan gobiernoman qolqe orqhonayki tiyan noqaman qonawaykipaj, noqa astawan empresario jatunman tukunaypaj. Chaypaj chay qolqeta. Qankuna Evo kashajterqa karqa presidentepi unay. Pay llank'arqa qolqeta ashkhata rikhurichimorqa. Qankuna qolqe jap'ispa qonqankichis. Paykuna mashkha qolqetachus suwanku chaymantaqa, paykunaqa wasisniyoj, autosniyoj, tukuy ima. Qankunarí wasiyojchu kankichis? Mana ni wasiypis kanchu, ni ima. Chayta qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Kunan qhawarillasunpuni. La democracia se respeta nin. Ciudadanos salen a movilizarse, chay chay chhika runas llojsinku ovejas jina. Mana yachankuchu imayta imaraykuchus paykuna rishanku chayqa. Democraciaqa mana chaychu, democraciaqa kashan kawsananchis tiyan kikin tukuy, tukuypaj tukuy ima kanan tiyan. Chay maqanakoyqa mana tukuypajchu, paykunallapaj. Qankuna yanapashankichis ujta atipananta chay general Zúñigata. Chayman jina payqa nin democraciata jark'arikuna tiyan mana chinkananpaj nin. Kay uyarinkichis kay umallej Arce parlarimun chayta. Qankuna t'ukunkichischu manachu? Payqa gobiernopi, payqa sapa killa qolqeta jap'irin. Qankuna jap'inkichischu sapa killa? Qankuna mikhunaykichispajqa rinkichis calleman ranqhaj refrescos, mikhuna, tukuy ima rinkichis ranqhaj mikhuna apanaykichispaj wasiykichisman. Qankuna ch'ampayoj kajtiykichisqa pay ninchu democracia tiyan jatarikuychis yanapanapaj chay runata nispa mañanchu? Mana, mana mañanchu. Chay ch'ampaqa paykunajpata, paykuna tukuchinanku tiyan chay ch'ampata, juiciomanpis richunku, maymanpis richunku, paykuna tukuchinanku tiyan. Noqanchis mana. Noqanchis imatachus qhawananchis tiyan, pichus candidatos kunan kashan kay gobiernoman yaykunanpaj kay chijllaypi 2025pi, chaypaqa qankuna qhawanaykichis tiyan, mañanaykichis tiyan, pichus yaykuy munan, imatachus ruwanqa, maymantachus qolqe orqhonqa, tukuy chayta tapunaykichis tiyan. Mana uj video juch'uyllatachu qhawachinanchis, qhawananchis tiyan paykunajpataqa, paykuna ruwananku tiyan jatun video maypichus tukuy imatachus ruwanqa chayta nimunan tiyan. Qankuna mana chayta mañankichis chayqa mana sumajchu llaqtanchis o suyunchis rinqa. Jinallatapuni democracia nisqa, democracia nispa runata apaykachanku tukuy ladoman. Kay dirigentes kunan Evo mana yaykuchiy munarqankuchu kay chijllaypi. Imarayku mana chijllachiy munarqankuchu? Payqa juicioyoj karqa, demandasqa sina karqa. Kunan Guatemala yaykunqa. Qankuna ninkichis, arí, pay yaykunqa sumajta, pay qolqe rikhurichimonqa. Maymantá rikhurichimonqa? Layqachu imataj? Unayqa juch'uyllaraj karqa suyunchis, kunan astawan jatunmanña tukun, imarayku runapis miranña, mana manaña uchkitallachu. Kunan rikhurichimonqa qolqeta maymanta? Narcotráfico chaymanta? Suyunchis chay narcotráficos q'ala onqochishan, ni tarupuypis kanqachu. Qankuna chay drogatachu mikhunkichis kunan kay jamuj pachapi? Manachari. Qankuna yachanaykichis tiyan pitachus chijllankichis chayta. Amataj chijllaychischu pichus jawamanta jamusan suyunchisman, ay noqa kani sumaj nispa, mana. Chijllanaykichis tiyan pichus yuyayniyoj, pichus llank'anqa sumajta, pichus mana suwachu llulla, chay chijllanaykichis tiyan. Niykichisña, pichus unay yaykunña, kutimuy munan kay gobiernoman kay 2025pajqa, mana ni imatapis ruwanqachu. Unay mana ruwarqachu uchhika runa kajsajtin, kunan askhaña kanchis, kunan ruwanqachu? Mana atinqachu. Qankuna chayta t'ukurinaykichis tiyan. Qankuna arí ninkichis, Evotaqa yanapay munankichis ima kajtin. Evoqa dirigentesninkuwanqa runataqa mañachishan qolqeta, mana rejtin bloqueomanqa qolqe orqhochin. Chaychu democracia? Mana, chayqa atiyniyojnin juch'uy runamasinta saruy munan, chayrayku jina ruwanku. Democracia mana, democracia pichus maymanpis riy munan, pitachus yanapay munan munasqanrayku, chay democraciaqa. Mana qhechusaykichu jallp'aykita, multayoj kanki, chayrayku mana rinkichu bloqueoman chayqa chayta ruwasun nispa. Ma jinachu, mana, ma jinachu. Qankunaqa umallikuychis, qankunaqa t'ukuriychis nin, más bien t'ukuriychis uj sumaj umallijta chijllaychis. Manaña ñawpa umallijkunata chijllaychischu. Imarayku kay suyunchispeqa paykunalla qolqes q'ala orqhorishanku, paykunalla wasisniyoj kashanku, qankuna wasiyojchu kankichis? Mana. Gobierno kashajtin Evo Moralesqa chay uj dirigente campesina Bartolina Sisamantapisqa chayqa mashkha wasiyoj sina nerqa? 11 uj iskay kinsa phisqa sojta 1000 ninchu 1600 wasiyoj sina kan. Qankunari ni wasiyoj ni imayoj. Jina suwa runastachu qankuna yanapay munankichis. Pichus nenqa uj iskay llank'aylla ruwasayku mana kanchu qolqe, chantapis mana atisunmanchu kay phisqa watapi ruwayta chay chhika llank'aytaqa, chayqa sumajraj. Pichus nenqa kayta ruwasaj, kayta ruwasaj, kayta ruwasaj, maymantá orqhonqa qolqeta mana kajtin, suwamonqachu? Mana, Chayta t'ukuriychis. Noqa niykichisman ama kay ch'ampas paykuna kamalla ruwakushanku, imapaj umalliq yaykunanrayku ruwashanku chaytaqa, atiyniyoj kajtin ruwashanku chayta. Noqanchisrí, yanapasanchis chaykunasta. Mana, manaña wajinaña kanan tiyan kawsayninchis, wajina runata chijllananchis tiyan yaykunanpaj umalliq kay gobiernoman. Chayta noqa riyman, imarayku paykunaqa ma ati ma atiyniyuq kajtinqa qankunallata apaykachankichis kay ladoman jaqay ladoman. Bloqueos ruwankichis, pita q'ala ch'ampaman yaykuchin, q'ala suyunchista yaykuchin, imarayku ma tukuy imapis su wicharin, mana phatanchispis rantinapaj kanchu. Chantá bloqueos kajtinqa camioneros mikhunayoj frutasniyoj q'alata chay ismuykun, q'ala choqanku, noqanchis mikhunanchejtaqa paykuna choqanku, imarayku pitaj bloqueanku? Noqanchis. Chayraykus jina suyunchispis mana qolqeyoj. Imarayku ma muyunchu qolqe, qankuna bloqueos ruwajtiykichisqa sayapun. Chayqa sayapojtenqa mana kanchu qolqe. Imaraykuchus mana kanchu llank'ay llajtanchispeqa, gobiernoqa exteriormanta thanta ropas tukuy imas apamun ranqhanankupaj, noqanchis chayta rantinchis, chay thanta ropas onqoyniyoj tukuy imayoj chayta churakunchis, onqonchis, chayta ruwanchis. Rantinata mosoj p'achata pichus empresario llajtanchispi chayman rantinataqa chayta rantisankichis. Manataj chay empresariota gobierno dejanchu jawaman orqhonanta chay p'achanta ranqhananpaj. Nitaj qankuna imatachus ruwanchis empresarios mikhunas ruwanku tukuy ima llajtanchismi, ma chayta mikhunkichischu. Imarayku? Qankuna ninkichis, Ah, waj suyuman jamusan chay astawan sumaj. Mana chay jinachu, qankuna chay rantisankichu waj suyuman chay apamusqankutaqa, chay suyu yanapasankichis, suyuykichistataj q'ala wajcha wawaman tukuchisankichis. Ma jinachu kanan tiyan. Qankuna ninkichis, Ah, barcaqa mana kusachu, jaqay suyumanta waj suyuman jamusan waj sumaj abarcas, zapatos, chayta rantirikusaj. Chay nispaqa waj suyu yanapankichis. Suyunchistaqa astawan wajchaman tukuchinkichis. Qankuna imachus llajtanchispis ruwakun chaytaraj mikhunaykichis tiyan, chaytaraj rantinaykichis tiyan. Mana kajtin, ah, recién nisunman mana kanchu, arí, waj suyumantapis apachimuychis rantinapaj. Imachus kay construccionpipis ruwasanchis, empresarios bolivianos q'ala wicharichinku materialtaqa. Waj suyuman apamunku, waj Argentina, Brasilman aparimunku, chay materiales astawan imaniman, mana karuchu nin. Chayta rantisanchis, chayqa perjuiciollataj llajtanchis. Tukuy ima perjuicio, mana chayta qhawarinkichischu qankunaqa. Qankuna t'ukuriychis kunan chijllanaykichispa, amaña kay jina t'ukuychischu, amaña nimatapis qankuna ima niymi, amaña yanapaychischu kay paykuna kamalla ch'ampasninkuta ñawpajman apanankupaj, tukuchinankupaj, qankunalla apaykachasunkichis, qankuna amaña qhatiychischu. Qankuna mañaychis maymin tukuy chay candidatos kunan watakama ñapis kananña tiyan imatachus llank'ayanqanku, imatachus ruwanqanku chaytaqa nimunankuña tiyan. Amataj uj kilo arroz, uj kilo azucarraykuchu votosniykichis ranqhaychis. Paykunaqa jamonqanku qosonqachis uj polera, uj gorrita, uj kilo arroz, uj chaywan rantisonqachis votoykichis. Mana. Mana qankuna ranqhanaykichis tiyan chijllaytaqa, qankuna yachanaykichis tiyan pitachus chijllankichis chayta. Chayllani riyman noqa llajtamasis astawan ñawpajman aparimusaj waj t'ukuykunasta, waj qhawariykunas, kay videos qhawarisunman, qankunapis imatachus t'ukurikunkichis chayta nimuychis. Manaña kunan ñawpaj jinachu, kunan astawan yachaypis tiyanña, kay internetpipis mask'ankichisman sumajta. Chayman jina noqa nimuykichis, imarayku kay ukhuypis ancha rabia tiyan, manaña qhawallaymanchu jina runa masisniyta apaykachananta. Ichapis wakin runa masisniy ma yachanchu ni ñawiriyta ni qhelqayta, chaytaqa apaykachanku tukuy ladoman. Kunan pay chayraykus rimarimushani kay runa siminchispi. Qankuna t'ukurinaykichispaj, uyarinaykichispaj, jatarikunaykichispaj, rijch'arinaykichispaj, amaña puñuychischu, amaña oveja jinachu jaqay ladoman kay ladoman apachikuychis chay dirigentes suwaswan, paykunalla sumajman tukunku, qankunata mana nimayoj kankichis. Paykunaqa tukuy ladoman apaykachisunkichis, atipananrayku apaykachisunkichis, qankunata mana nimayoj kankichis. Sumaj t'ukuriychis chijllanaykichispaj kay umalli kay 2025 chaypaj, ya? Kunan kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi tinkusun.